Yeah. MD JPB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Rizky Motoride. Oke, hari ini aku mau unboxing lagi ya teman-teman. Ini ada paket, aku kedatangan paket ini sama ini. Ini kalau nggak salah sih aku beli ini paket Baut ya teman-teman. Oke, langsung saja kita buka paketnya dari yang ini dulu. It's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I tell shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it, everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. Empty. Ini ya teman-teman paketnya. Ini paket Baut Probolt, bukan Probolt sih, ini Baut Stainles warna gold untuk Gardan ya teman-teman. Seperti ini bentuknya. Ini non flower ya teman-teman, bukan yang flower. Oke, seperti ini. Jadi kita pinggirkan dulu, kita buka paket selanjutnya. That's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I tell shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me. Oke teman-teman, ini as buat roda depan. Aku beli as roda depan. Kita buka. Nah. Begini. Oke. Seperti ini ya teman-teman. Ini ada penguncinya. Ini penguncinya teman-teman. Sebentar aku buka. Oke, ini penguncinya. Dan seperti ini penampakannya. Oke, kita coba bukanya sebelahnya satunya. Kita buka dulu penguncinya teman-teman. Kita buka. Ini seperti ini ya penguncinya. Ini murnya seperti ini, murnya. Dan ini asnya.
seperti ini ya teman-teman. Oke, kita pinggirkan dulu. Dan ini paket CVT ya teman-teman, Baut stainless CVT. Oke, kita langsung buka saja. Yoi, mantap teman-teman. Seperti ini ya teman-teman bentuknya. Bentar, aku ambil dulu nih. Aku pinggirin dulu ya ininya. Kita pinggirin dulu tempatnya. Jadi seperti ini ya teman-teman. Ini non flower ya teman-teman, bukan yang flower. Ya, ini seperti ini. Ini ya teman-teman. Nah, oke. Jadi video jadi segini aja video kali ini. Video unboxing Baut stainless warna gold. Buat kalian yang suka dengan video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Oh, dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih. Bye-bye.